Ukulinywa kwamasimi, igadi nokufuya kuthe gqolo ukukhula kwilali yasemgojweni eNgqeleni. Abahlali balapha bathi oku bakwenzela ukugxotha ikateziko ukuziphilisa bona ubuqu kungabikho bantu batsala nzima kule lali. Abahlali balapha bathi abazange bayeka ukulima kususela kulinywa ngeenkabi, kodwa ukungabiyelwa kwamasimi kuphelisa umdla kwabanye abahlali. Isebe lezolimo likarhulumente wase-Eastern Cape lingenelele ngokufaka isandla kule lali ngokuncedisa uluntu ekulimeni, ekubiyeleni amasimi, ekwakhiweni kwe-shearing shed kunye nendawo yediphu yemfuyo. Into ke ibeyisenza ke ngibonakala uba ngoku ufuna ukwehla ulimo olu bilubiyo ngokubonakala uba ngoku umbona uyadliwa. Babonakala ngoku abanye abantu bayabesileyo, kodwa ngoku njengoba kuqhutyelwa kusabiwa nje bazawubuyela ke ngoku nabo bengathi bayatyhafa kwababona ngokukhuseleko lukhona ezilimini. Babona ngelaa xesha lokulunga kombona, kokoma kombona, nabangalimanga bakwazi bawuncedisa kwaabantu balimileyo uba kuvunwe umbona ubuye emasimini, batsho nabo benombona bamfumanayo. Inotshintsho elenzayo. Into yokubiyelwa amasimi ndiyivuyele mna xa ifikayo, ngoba yenze umahluko kuthi thina siye safumana isingqungqo soba masiphangele. Ikati ye yesuka eziko siyatya ngokwezindlini, siyahlutha ngenxa yoba kufike olu biyo. Le ndawo apha eNgqeleni yiyona ndawo iqine kakhulu kwicala lolimo, le ndawo yasemgojweni. Singenelele singu-agriculture sibabona uba bayakuthanda ukulima, bayazilimela. Abanidi into yoba mamade bafumane i-assistance ye-fertilizer, bayakwazi uthengela i-fertilizer. Umhlaba olinyiweyo currently uyi-70 hectares, but umhlaba walapha ofenswayo ngoku uyi-120 hectares. Sincwasa ukuthi ke ngolo 120 hectares simrishe wonke.